Saluton al ĉiuj, ni vodia via Dio. Hodiaŭ estas sabate kaj mi estas en la Esperanto-domo. Ne tiom multe da esperantistoj hodiaŭ ĉeestas la eventon, simple pro tio, ke multaj iras al la domo de alia esperantisto por partopreni en festo. Mi ne povas iri pro pluraj kialoj, sed ankaŭ mi devas studi ĉinokte, ĉar en la sekvanta semajno mi havos teston, ekzamenon de mia kapablo pri programado. Kiam mi unue komencis studi programadon, mi eĉ ne pensis, ke tio eblus, sed la programa lernejo eltrovis manieron. Sed nun mi volas montri al vi ion, kion Dima havas. Dima, donu al mi vian pasporton. Yes. Do Dima lastatempe akiris ĉi tion. Ĝi nomiĝas, kiel vi povas vidi je la subo, la monda pasporto. Do ne estas vera pasporto, estas, mi supozas, falsa aŭ fantazia pasporto. Sed estas ege interesa, kaj se vi volus havi ĝin, vi povas aĉeti ĝin, mi kredas, de la Monda Federacio aŭ io tia, mi ne scias, simple serĉu la nomon en Google, sed mi volus montri ĝin al vi, ĉar estas interesa laŭ mi. Unu momenton, ĉu ĝi enhavas Esperanton tie? Do jen kiel ĝi aspektas ene, kompreneble mi devas kovri la personajn detalojn de Dima. Sed Dima diris al mi, ke ĝi volas, ke ĉi tio, kompreneble, ne estu reala pasporto, sed volas, ke ĝi estu kvazaŭ kiel ni nomu ĝin? Ĝi estas gastlibro, do se, ĉar Dima tre ŝatas vojaĝi, Dima estas tie, Dima tre ŝatas vojaĝi, ĝi diris, ke ĝi volas, ke siaj gastigantoj subskribu ĉi tiun pasporton. Simple por montri al kio multe da landoj kaj domoj ĝi vojaĝis. Kaj lastatempe vi efektive vojaĝis? Ne. Morgaŭ, fakte, mi komencas mia vojaĝo. Oh, mi kredis, ke vi jam estis vojaĝanta. Ne, ne. Okay. Morgaŭ mi komencas. Kaj mi planas viziti Azion, Eŭropo kaj Nordameriko. Okay. Do, se vi renkontas min, certe mi dezirus ke vi subskribu tion. Mian pasporton. Do ĉu vi povas klarigi iomete pli pri kien vi flugos? Kien? Do, unue, jes, Hindujo, Barato. Oh, do vi iros al Barato, bone. Barato, kaj poste Turkio, kaj Grekio, Grekio. Yep. Svedio, Rusio, Germanio, Germanio, Nederlando, Belgio, Luxemburgo. Ho ve. Do kiom longe vi vojaĝos? Ses semajnoj. Ses semajnoj. Kaj ĉu vi gastos kun esperantistoj? Yes. Dos. Ĉefe en Eŭropo. Kaj ĉu vi jam trovis esperantistojn yes. en ĉiu lando? En Azio ne multe, tamen en Eŭropo kaj okay. Nord-Ameriko? Do se, ekzemple, unu el miaj spektantoj estus el unu el tiaj landoj, kaj ĝi volas kontakti vin, ĉu mi eblas meti vian retadreson? Bone, bone. Do se vi dezirus havi nian tre ĉarman, lindan, belan, tre sveltan Diman en via domo, nepre kontaktu ĝin, ĉar ĝi nun estas vojaĝanta preskaŭ ĉien ĉirkaŭ la mondo. Ĉefe Eŭropo kaj Nord-Ameriko. Kaj ĉu vi vojaĝas kun via filino aŭ filo? Filo. Okay. Do ĉifoje filo. Yes. Kie estas via filino? Mia filino havas ekzamenon. Ah, jes, mi komprenas. Do ŝi restas. Kaj mi kredas, ke mi neniam demandis vin pri ĉi tio. Ĉu via filo parolas Esperanton? Li komencis lerni Esperanton dek jaro antaŭ. Okay, jo. Li komprenas Esperanton. Kaj mi esperas eble dum la vojaĝo li plibonigas Esperanton kaj komencas paroli. Ok, bone, bone. Do ĉu vi havas ion alian vi volas diri al miaj spektantoj? Kaj certe mi estas feliĉe renkonti vin kaj se vi havas eblecon, kontakti min. Bone, bone. Do mi supozas, ke tio estas ĉio. Ok, bone, mi uzos unu paĝon. Kai, ĉar ĉiu paĝoj. Do mi estos la unua homo, kiu benos vian pasporton per mia frazo. Do mi devas sidi, ĉar ĉi tio estas tre grava momento. Bone. Okay.
Do Dima diris al mi tion. Yes. Kion ĝi volas ke mi skribu. Do ne kulpigu min. Do. Esperanta. Esperante enue. Saluton el Australio. Sidnejo. Kaj vi nom? Ekke. Mi jam ne gravas. Kaj vi signo? Bon. Post multe da tempo, tio estos ege valora. Mi esperas per tio. Ekke. Kutime angle ni dirus hello from Sydney, Australia. Vi povas skribi tion. Ne gravas. Oh, fek. Pro tio ke mi skribas Esperante, mi forgesas kiel literumi Sydney en la angla. Oh, ok. Mi simple... Australia... Bone? Kai ankaŭ ĉar mi jam promesis, mi volas montri al vi mian progreson rilate al mia peso. Do kiel vi povas klare vidi ĉi tie, mi multe perdis pezon lastatempe. Tamen hodiaŭ, pro tio ke mi estas en la Esperanto-domo kaj ankaŭ pro tio ke estas pizza-nokto, mi tro manĝis picon. Do tio signifas ke mi nun devas promeni hejmen kaj mia hejmo estas eble 2 horojn forpiede. Do mi intencas nun komenci promeni, ĉar fek al tio, la pizzo estas ege malbona por mia deziro perdi pezon. Do tio estas ĉio. Se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, vi scias kion vi devas fari. Ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, ke mi vidos vin ĉiujn en la venonta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi trovos vin kaj mi manĝos vian picon.